Салам, туссем! Ыйхӑран хӗвел вӑранчӗ, ҫӗнӗ кун каллех пуҫланчӗ. Мӗн кӗтет пире паян? Эфирта ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле Ирина Лампасова. Иван Иванов пурне те пурне те сывлӑх сунатпӑр. Хӗрсем, каччӑсем, ватти-вӗтти, юлташсем, тӑвансем, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Мӗнлерех сирӗн кӑмӑл-туйӑм, мӗнле вӑрантӑр, мӗнле пуҫларӑр паянхи ҫӗнӗ куна? Тӗлӗнмелле кун паян, 2023 ҫулхи улттӑмӗш уйӑхӑн улттӑмӗш кунӗ. Ҫӗнӗ кунпа. Ултӑ сехет пулнӑ сехет каялла килсе калас килет тата. Чӑнах та иртсе кайрӗ те ҫичӗ сехет те ҫитрӗ. Ҫавна май эпир те пуҫлатпӑр ир пулсан кӑларӑма. Ҫапла пирӗн куракансем ҫав тери хаваслӑ пуль. Пускӑч ҫинче юратнӑ, ой, юратнӑ пускӑч пусаҫҫӗ те пульт ҫинче вара пирӗн канал ҫутӑлать те ир пулсан кӑларӑм пуҫланать ҫак ҫутӑ студирен сирӗн пата ирхи салам вӗҫтеретпӗр эпир. Чӑнах та, сирӗнпе пӗрле кашни ҫӗнӗ куна пуҫлама питӗ хавас эпир. Эсир те пире хапӑл тусах йышӑнасса шанса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ырӑ кӑмӑлпах пуҫлатпӑр та ырӑ кӑмӑлпах ирттеретпӗр ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшне юнкуна. Юнкун ҫитри? Юнкун мар, ытларикун вӑл. Ытларикун таҫта Тӗрӗслерӗм-ха сана, Ваня. Паян ирхине вӑранатӑн та хӗвел пӑхать те ҫав тери савӑнтарать вӗт-ха. Вӑранма та ҫав тери ҫӑмӑл. Чӳрече карине каҫсерен хупса курман пулсан тата хӗвеле Кӗрет те ҫакӑн пек пӳлӗме вӑранма питӗ ҫӑмӑл. Ача-пӑчасен вара халӗ каникул, ҫапла вӗт-ха. Килекеҫҫӗ вӗсем илемлӗ ҫу кунӗсемпе. Иртсе кайрӗҫ пирӗн Ҫимӗк уявӗсем, иртсе кайрӗ Троица, ҫавӑн пекех ӗнер ҫӗр уявӗ пулчӗ. Ҫавна май юлташсем-тӑвансем малалла ӗнтӗ пурӑнатпӑр, малалла кунсене кӗтсе илетпӗр. Кашни самантпа, кашни минутпа пурнӑҫӑн кашни кунӗпе туллин савӑнса пурӑнма яланах мехел ҫиттӗр. Ҫапла ҫуллахи кунсем ҫитеҫҫӗ те утӑ типӗтме вӑхӑт ҫитет. Ҫапла вӗт-ха утӑ туратпӑр, типӗтетпӗр. Ҫак самантсем те яланах асра пирӗн ачаранах ӗҫлеме юратнӑ. Ҫавӑнпа та пурне те ҫак самантсем халь малалла кӗтеҫ тесе калас килет. Кӗтӗве те каймалла, пахча та ҫумламалла, пахча шӑвармалла, ӗҫӗ ялта туп-туллиех. Ҫак вӑхӑтра чылайӑшӗ канура, отпускра, ҫавӑнпа та кам ялта, тӑван килте эпир сире лайӑх кану вӑхӑчӗ сунатпӑр. Тата унсӑр пуҫне ҫырласем те пиҫме пуҫларӗҫ иккен, Ваня. Ҫапла, ҫырла ҫиме питӗ юрататпӑр эпир. Ну, мӗнех, юлташсем, нумай калаҫса кайиччен эпир ир-ирех вӑрансассӑн яланах хаваслӑ юрӑ итлеме хӑнӑхнӑ. Татах та кӑмӑла ҫӗклеме, татах та чун-чӗререн савӑнма ҫавӑнпа та паян та ытарлӑ Тарикун илемлӗ юрӑпах савӑнтарар-ха. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, пӳрт алӑкне уҫса хурать. Ир пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Ир пуҫне ухать, ҫулне кӗске тума васкать. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, сакки ҫинче сӑри ларать. Сӗтел ҫинче автан яшки, унӑн ҫырли чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, унӑн ҫырли чашки-чашки. Пире тӑван кӗтсе тӑрать, ҫитеймесрен чунтан хӑрать. Ырӑ юрта куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Ырӑ юрта куҫне ухать, тӑван килне ҫитме васкать. Пуҫне ухать, тӑван киле ҫитме васкать. Ирӗк юртать пуҫне ухать. Хӗвел шевли тӳпере, юрату сӳнмест чӗрере. Пирӗн пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, ҫирӗп те тату юрату. Шупашкар, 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 пыр шӑршиллӗ хитре ҫӑрасар. Маншӑн эсӗ чи хаклӑ хула, Шупашкар, Шупашкар. Тулаши юртать, ырхӑна килет, ман кӗтсе тухмалла. Ҫулӗ хутшӑна кӗмӗл кӗскерет, пирӗн савӑнса юлмалла. Ҫулӗ хутшӑна кӗмӗл кӗскерет, пирӗн савӑнса юлмалла. Упӑшки вылять, айтӑван юрлать, ӑнса пытӑрччӗ кун-ҫулу. Ӗмӗр-ӗмӗрех асӑмра юлать, шар-тарайми тӗл пулу. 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 Опа! Ӗмӗр-ӗмӗрех асӑмра юлать, шар-тарайми тӗл пулу. Шар-тарайми тӗл пулу. Ну, ҫав тери илемлӗ юрӑ ҫапла вӗт-ха вӑранса ҫитме питӗ пулӑшать тесе калас килет пирӗн. Куракансем те сисрӗҫ пулӗ, урасем ҫакӑн пек итлесе ҫитрех ташласа лараҫҫӗ. Эпир чӑваш ҫыннисем ҫапла вӗт юрӑсем юрлама та, юрӑ итлеме те ҫав тери кӑмӑллатпӑр. Вячеслав Христофоров, Марта Зайцева, Алексей Казасов, Янра юрӑ ушкӑн ир-ирех савӑнӑҫлӑ туйӑм парнелеме пултарчӗҫ вӗсем пире. Тавтапуҫ ҫакӑншӑн. Ҫапла эпир те паян ятарлӑ ҫакӑн пек тема пуҫларӑмӑр. Музыка таврах ҫӳретпӗр, инҫе каймастпӑр. Пирӗн ыйтса пӗлес килет, эсир хӑвӑр та ҫакӑн пек мӗнлерех юрӑсем итлеме юрататӑр? Кам ҫӑмӑлтарах юрӑсем итлеме юратать? Ҫакӑн пек лирикӑллӑ, юрату пирки васкамасӑр кӗвӗллӗ юрӑсене кам вара сиксе ташламалли, тусан ҫӗклемелли юрӑ ташӑсем ташлать, кӑмӑллать? Ҫакна ыйтса пӗлес килет, эсир мӗнлерех юрӑсем итлеме кӑмӑллатӑр? Хӑвӑр юрлатӑр-и, кӗвӗ каламалли ҫакӑн пек музыка хатӗрӗсемпе калатӑр-и? Мӗнлерех халӑх музыка инструменчӗсем сире ытларах килӗшеҫҫӗ? Ҫакӑн пек ыйтусем хӑвартӑмӑр. Ятарлӑ пост та кӑлартӑмӑр ВКонтакте социаллӑ тетелте кӗрсе курма пултаратӑр. QR-код та куратӑр экран ҫинче. Ҫавӑнта телефонсене илсе пыратӑр та камерӑна, сирӗн пирӗн ушкӑна кӗртсе ярать те, ҫавӑнта ыйтусене куратӑр, хӑвӑр шухӑшсене ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Тархасшӑн хастар пулӑр, эпир пурте тӗрлӗрен. Кама халӑх юрри ытларах тыткӑнлать, кама эстрада юрри килӗшет. Ҫавӑнпа та, юлташсем, сирӗн шухӑша пирӗн питӗ пӗлес килет. Ҫакнашкал ир пулсан кӑларӑмсенче тӗрлӗ юрӑ парнелемешкӗн те ҫапла вӗт-ха. Курӑпӑр та, хӑш юрӑсене эсир ытларах кӑмӑллатӑр, хӑш юрӑҫсене ытларах кӑмӑллатӑр, ҫав юрӑҫсем ир пулсан кӑларӑмра юрлӗҫ те малашне. Ҫапла эпир асту ҫырса хуратпӑр та вара ҫавсене ҫутма тӑрӑшатпӑр. Ача чухне астӑватӑп та хам та ытларах эстрада юрӑҫисене итлеме кӑмӑллаттӑмччӗ, телефон ҫине ҫыртараттӑм та юрласа ҫӳреттӗмччӗ ҫакӑн пек. Халӗ ытларах халӑх юррисем килӗшме пуҫларӗҫ. Вӑт ҫапла, улшӑнса пырать вӑхӑт, улшӑнса пырать пирӗн Ваня. Шухӑшсем улшӑнаҫҫӗ пуҫра, ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ӗнтӗ. Чӑнах та, юлташсем, тӑвансем, ҫавӑнпа та тархасшӑн хастар пулӑр, пирӗн пата ҫырса вӗҫтерӗр ҫырусем. Эпир хаваспах паллаштарӑпӑр сирӗн кӑмӑлпа. Эсир вара тӑрӑшса пуҫра шухӑшсене ҫавӑрттарнӑ самантра эпир ирхи зарядка тума хатӗр. Эсир пирӗнпех пуласса шанатпӑр. Пурне те салам, эпӗ Денис Московский, Джуз фитнес-клуб тренерӗ. Сире ирхи зарядка тума чӗнетӗп. Мана паян Андрей тата Женя пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш хӑнӑхтару. Алӑсене хамӑр ума ҫӗклетпӗр те тӗрлӗ еннелле куҫаратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Тепӗр хӑнӑхтару. Халӗ икӗ еннелле туртӑнатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Малалла. Тепӗр хӑнӑхтару. Урасене пӗрле хуратпӑр. Чӗркуҫҫисене икӗ еннелле ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Атьӑр сиксе илер-ха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Атьӑр урасене ҫемҫетсе илер-ха. Алӑсене хамӑр ума хуратпӑр. Урасене сарлака лартатпӑр. Малтан сылтӑм еннелле туртӑнатпӑр тӑватӑ хутчен. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ сулахай еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Атьӑр сывлӑш ҫавӑрса илер-ха. Зарядка вӗҫленчӗ, эсир, маттурсем, паянхи куна лайӑх ирттерӗр. Ну, зарядка турӑмӑр, эп шутлатӑп та пирӗн куракансем хӑйсен ҫакӑн пек кун дневникӗнче галочка лартрӗҫ пуль, зарядка турӑмӑр тесе, малалла мӗн-ши тесе. Пысӑк ӑна паллӑ лартса хучӗҫ пулӗ-ха. Вӑраннӑ, ирхи хускану тунӑ, мала мӗн тумалла-ши тесе шутлаҫҫӗ пуль. Тен, ирхи апат тӑнаҫҫӗ, апла пулсассӑн кам ирхи апат тӑнать, сире апачӗ тутлӑ пултӑр тесе калатпӑр. Теприсем тен апат ҫимесӗрех тухса чупаҫҫӗ пуль, ҫывӑрса юлнисем, ыттисем те пур пуль. Ҫук, пирӗн телекураҫӑсем ҫывӑрса юлмаҫҫӗ. Вӗсем ир-ирех ура ҫинче пин тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫланса та ӗлкӗреҫҫӗ кун тӑршшӗпе. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе савӑнатпӑр, юлташсем, ку чӑн сӑмах. Ҫапла уйрӑмах паянхи кун тен кам та кам пысӑк ӗҫсем тума шутланӑ, тен историнче юлас тесе шутлать. Пеккисем пур пуль. Тата паянхи кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсем те ман шутпа питӗ нумайӑн. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене пурне те саламлатпӑр та паянхи кун мӗнпе паллӑ пулни те пӗлтеретпӗр яланхи пекех кунран кун рубрикӑра. Вырӑс чӗлхин кунӗ, Раҫҫейре Пушкин кунӗ. 1925 ҫулта Канаш хула статусне йышӑннӑ. 1932 ҫулта Йӑлӑмра Кувшински тата Чебоксарски кану ҫурчӗсем уҫӑлнӑ. 1941 ҫулта Атӑл леш енчи Голодяйхӑна хальхи Сосновкӑна ӗҫ ҫыннисем пурӑнакан вырӑн тесе йышӑннӑ. 1952 ҫулта чӑваш ҫыравҫисен виҫҫӗмӗш ларӑвӗ иртнӗ. 1974 ҫулта Шупашкарӑн ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ пайӗнче вырнаҫнӑ проспект Максим Горький ячӗпе хисепленме тытӑннӑ. 1977 ҫулта Мордва Республикинче чӑваш культурин кунӗсем пуҫланнӑ. 1993 ҫулта Республикӑри ӳнер музейӗнче тутар культурин кунӗсем пуҫланнӑ. 2002 ҫулта Шупашкарта Раҫҫейри пӗрремӗш интернет-центр уҫӑлнӑ. Канаш тӑрӑхӗнчи Ӑвӑспӳрт Кипеҫри 1936 ҫулта Раҫҫей культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Сергей Васильев фотоӳнерҫӗ ҫуралнӑ. Вӑл Челепи хулин хисеплӗ ҫынни, унӑн ӗҫӗсене Совет Союзӗнче, Европӑри, Азири, Америкӑри тата Австралири вун-вун ҫӗршыври куравсенче кӑтартнӑ. Вӑл тунӑ сӑнӳкерчӗксем тӑтӑшах тӗнче шайӗнчи тупӑшусенче мала тухнӑ. Кемер облаҫӗнчи Судженкӑра 1930 ҫулта Чӑваш АССР халӑх артисчӗ Тамара Красотина ҫут тӗнчене килнӗ. Тӗрлӗ ҫулта вӑл Новосибирск, Магнитогорск, Кӑнтӑр Сахалинск, Тюмень театрӗсенче вӑй хунӑ. 1965 ҫултанпа вара Шупашкарти вырӑс драма театрӗнче ӗҫленӗ. Сцена ҫинче вӑл тӗрлӗ кӑмӑллӑ ҫӗре яхӑн сӑнар калӑпланӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнче Карачурара 1923 ҫулта Чӑваш Ен ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ӗҫтенкки Мишши актер, режиссер, драматург ҫуралнӑ. Тӗрлӗ ҫулта вӑл икҫӗр ытла илемлӗ фильм тата киножурнал чӑвашла куҫарнӑ. Хӑй вӑл алла пьеса тата сценари ҫырса хатӗрленӗ вун-вун пьеса чӑвашла куҫарнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ҫуткассинче 1932 ҫулта истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Арсений Зоркин кун ҫути курнӑ. Вӑл историк те, журналист та пулнӑ. Чӑваш Енри наципе патшалӑх строительствин тӗпчевҫи пулнӑ, ку енӗпе икҫӗре яхӑн ӑслӑлӑх публикацийӗ тунӑ. Паянхи кун паллӑ пулӑмсемпе ҫав тери пуян ҫапла вӗт-ха пирӗн куракансем хушшинче те ҫак кунран-кун рубрикӑра, тен, кӗрсе историнче юлакан ҫынсем те пур. Пултӑрччӗ ҫапла пулмалла пултӑр тетпӗр эпир те хаклӑ юлташӑмӑрсем, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Чӑнах та каларӑмӑр ӗнтӗ, ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗ ҫитрӗ терӗмӗр. Паянхи кун питӗ паллӑ, уявсем те питӗ нумай. Ҫавӑнпа та сирӗн пурнӑҫ кӗнекинче те паян чи ырри, чи лайӑххи ҫеҫ ҫырӑнса юлма пултартӑр. Ҫапла ҫуллахи кунсем малалла тӑсӑлаҫҫӗ. Студентсен сесси пырать тесе калатпӑр ҫапла вӗт-ха. Экзамен хыҫҫӑн экзамен теҫҫӗ. Ҫапла зачетсем, экзаменсем, халь стресс вӗсен тесе калама та пулать хӑшӗ-пӗрисен. Сан вара хӑвӑн мӗнлерех? Сан та экзаменсем вӗт-ха, Ваня? Ман чиперех-ха, пӗчӗккӗн чыткалап. Пӗр экзамен анчах пур-ха ман. Ҫавна тытмалла, мӗнле те пулин лайӑх тытмаллаччӗ. Ага, миҫемӗш курс пӗтеретӗн-ха, Ваня? Пӗрремӗш курс пӗтереп. Пӗрремӗш курс пӗтерет. Пӗрремӗш курс курӑнмасть-и ман ҫине пӑхсан? Ҫамрӑк студент. Ҫук. Питӗ ман шутпа Ваня вӗренме юратать, ҫавӑнпа та пӗрремӗш курс пӗтернӗ ҫӗре вӑл питӗ анлӑ тавра курӑмлӑ пулса кайнӑ. Вӗренни мӗншӗн тесессӗн ҫутӑ тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ. Пирӗн Ваня та ҫуталса та ҫуталса пырать. Ой, тата ҫырма ҫуталсах пырап, ҫамрӑкланса пырап. Ҫамрӑкланса пырать. Ваня каларӑн те экзаменсем те ҫитесе, апла музыка училищинче те экзаменсем пыраҫҫӗ пуль-ха халь? Ҫапла, патшалӑх экзаменне тытма хатӗрленеҫҫӗ пирӗн выпускниксем. Кашни хӑйӗн программине хатӗрленӗ, кам вырӑсла программӑпа хатӗрлесе сцена ҫине кӑларма хатӗрлесе пырать, кам чӑвашлине кӑларасшӑн, пурте тӑрӑшаҫҫӗ. Апла пулсассӑн пӑхса илер мар-ли, мӗнле экзамена хатӗрленеҫҫӗ-ши вӗсем? Пӑхса илер, тен, кашни хӑйне валли те пулин тупать, тен, кам килсе те курасшӑн. Унсӑр пуҫне комментарисем хӑварма та ан манӑр. Хаклӑ куракансем, халӑх юррине юратакансем тата халӑх юррипе кӑсӑкланакансем июнӗн вуннӑмӗшӗнче 15 сехетре Шупашкарти музыка училищинче фольклор уйрӑмӗн государственный экзаменӗ иртет. Ҫав экзамене эпир халь ӗнтӗ хатӗрленетпӗр кунӗн-ҫӗрӗн. Ҫавӑнпа та сире килсе курма чӗнетпӗр. Килӗр тархасшӑн, эпир хавас пулатпӑр сире. чӑваш, вырӑс халӑх юррисене кӑмӑллакансем пурте килсе курма пултараҫҫӗ. Ҫак патшалӑх экзаменне мӗнлерех тытаҫҫӗ-ши пирӗн музыка училищи студенчӗсем Ирина килши? Питӗ килӗшрӗ, тӗлӗнмелле илемлӗ юрлаҫҫӗ. Халӑх юрри чун уҫҫи тесе тӗрӗсех калаҫҫӗ-ҫке. Кашни сӑмахӗ ылтӑнпа тан. Кӗвви вара мӗне тӑрать халӑх юррине Ҫак питӗ пулӑ. халӑх юррисене питӗ кӑмӑллатӑп. Паян вара эпир ытларах халӑх инструменчӗсем пирки те калаҫӑпӑр-ха, халӑх юрри-кӗвви пирки сӑмах пуҫарӑпӑр, анчах та кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче. Ҫапла, халӗ кӑштах чӑтса ларма ыйтатпӑр пирӗн куракансене. Ҫав вӑхӑтра комментарисем ҫырма пултаратӑр, эпир кӗтетпӗр. Комментарисем килме пуҫланӑ, анчах та иккӗмӗш сехетре тен паллаштаратпӑр. Ҫапла. Ун чухне пирӗн хӑна та пулать, ҫавӑнпа та юлташсем тӑвансем, эсир пирӗнпе пӗрле пуласса эпир шансах тӑратпӑр. Халӗ илемлӗ юрӑ итлӗпӗр, ун хыҫҫӑн кӑштах тӑхтав тӑвӑпӑр, кайран вара таврӑнса кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайне пуҫлама пултарӑпӑр. Хыт хурама сарӑ чечек юнашар, Хыт хурие никама та кирлӗ мар. Хыт хурие сарӑ чечек пулас ҫук, Сар чечекӗн йӑлтӑртатса ларас ҫук. Хыт хурие сарӑ чечек пулас ҫук, Сар чечекӗн йӑлтӑртатса ларас ҫук. Эсӗ манӑн, эпӗ санӑн тенипе Эсӗ манӑн ӗмӗрне те пулас ҫук. Ах, мӗн мар-ши ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере? Пире валли пӗр чӗптӗм те телей ҫук. Ах, мӗн мар-ши ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере? Пире валли пӗр чӗптӗм те телей ҫук. Пуҫа ҫума ҫумӑр шывӗ пуҫтарам, Ӑшшӑннине ҫӑл шывӗпе пусарам. Ҫумӑр шывӗ ҫемҫетеҫҫӗ ӗҫме ҫук, Ҫӑл шывӗнчен уҫӑраххи ним те ҫук. Ҫумӑр шывӗ ҫемҫетеҫҫӗ ӗҫме ҫук, Ҫӑл шывӗнчен уҫӑраххи ним те ҫук. Сӗм вӑрманти сӗм чӑтлӑха кӗрем-и, Шӗшкӗ авса мӑйӑртатса ҫӳрем-и, Ай-яр-ай-яй текелесе юрлам-и, Ай тур-тур-тур текелесе йӗрем-и, Ай-яр-ай-яй текелесе юрлам-и, Ай тур-тур-тур текелесе йӗрем-и. Тепӗр хутчен пурин патне те ӑшӑ салам вӗҫтеретпӗр. Вӑхӑт малаллах шӑвать ир пулсан кӑларӑм малаллах тӑсӑлать сирӗнпе пӗрле Ирина Лампасова тата Иван Иванов. Пурне те пӗр хут сывлӑх сунатпӑр юрӑпе хитре ӗҫпе тата паллах тараватлӑ кӑмӑлпа эпир малалла та малалла каятпӑр. Кунта хуравсем те вӗҫсе ҫитме пуҫларӗҫ, ҫапла паллашар пулӗ Ваня. Ҫапла паян эпир музыка бригади кам мӗнле кӗвӗ кӑмӑллать, кам мӗнле юрӑ кӑмӑллать, юрлама юратать-и, мӗнле инструментсемпе калама пӗлет тесе Николай Иванов ҫырса пӗлтернӗ. Салам пурне те юрӑ юрлама эпӗ пӗлместӗп, пачах та кӑмӑла каять пулсан эпӗ юрӑсене тиркеместӗп, вӗсем пурте тӑрӑшса халӑхӑн кӑмӑлне хӑпартаҫҫӗ, питӗ маттур тет. Пур инструмента пур инструментӑн кӗввисем лайӑх эпӗ чӑвашла гармошкӑна кӑмӑллатӑп. Кашни нацин хӑйӗн инструменчӗ. Ҫакӑн пек шухӑш ҫырса пӗлтернӗ. Купӑс калать пулмалла. Ҫапла-и? Те калать, те итлеме кӑмӑллать. Ага. Николай. Мария Шигарова ҫырнӑ. Унӑн шухӑшӗпе те паллашар. Салам пурне те. Юрӑ-кӗвӗ чӑнласах та кӑмӑла улӑштаракан асамлӑхпа пуян. Вӑрансассӑн та пӗрмаях Алиса колонка урлӑ ҫемйипех юрӑ итлетпӗр. Кӑмӑл ним мар лайӑх енне улшӑнать. Эпӗ хам никам илтмен чух ӗнерлетӗп. Ма тесессӗн ман хӑлӑха ҫине упа пуснӑ тет вӑл. Юлашки вӑхӑтра Юрий Кашкӑрӑн Эс ташшан чух чӑн ҫӗлен юррипе те килӗшет. Музыка инструменчӗ тенӗрен вара ӗнер кӑна ӗҫлӗ ҫул ҫӳревре Николай Фомиряков таврапӗлӳҫӗ борщевик тунинчен тунӑ кӗвӗ инструменчӗпе каланине илтме тӳр килчӗ. Ӳт-пӳ эпӗ итлекен асамлӑ сасран ҫӳҫене ҫупрӗ. Хӑватлӑ илтӗнет. Пурне те тухӑҫлӑ кун тесе пӗлтернӗ. Чӑнах та. Интереслӗ шухӑш чӑнах та. Тата Тати Дарская ҫырса пӗлтернӗ. Ырӑ ир пултӑр, Ваня тата Ирина. Ман, мана музыка питӗ килӗшет. Музыка инструменчӗсемпе выляма пӗлместӗп пулин те. Кӑмӑла каякан юрӑсене хам мӑшӑра тата хам валли юрлатӑп. Ачасене сӑпка е сӑпка юррисем е мультфильмри юрӑсем юрласа паратпӑр. Вот ҫакнашкал хуравсем вӗҫсе ҫитнӗ. Юлташсем эсир те хӑвӑр кӑмӑлпа паллаштарӑр, ҫырса ҫитӗр. Эпир хаваспах сирӗн комментарисене те вулӑпӑр. Паян вара пирӗн патра хӑнара тӗлӗнмелле ҫын. Чӑн-чӑн асамҫӑ тесе калас килет. Эсир ӑна пурте лайӑх пӗлетӗр. Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Раҫҫей Федерацийӗн правительствин Раҫҫей чунӗ премийӗн лауреачӗ Сергей Васильевич Федотов Эревитӗн ашшӗ халӑх инструменчӗсен ансамблӗн ашшӗ пирӗн патра хӑнара. Ырӑ кун пултӑр, Сергей Васильевич. Ырӑ кун. Мӗнле вӑрантӑр, мӗнле куна пуҫларӑр? Вӑрантӑм ӗнтӗ ирех паян. Татарах вӑрантӑм. Ҫывӑрса юлас марччӗ тесе ҫакӑнта передачӑна килмешкӗн. Вот. Ахаль чухне вара миҫере вӑранатӑр-ха? Сирӗн кун миҫере пуҫланать? Хӑҫан мӗнле? Хӑян, хӑҫан улттӑра, хӑҫан ҫиччӗре ҫам пек. Ага. Ну, ирех ӗнтӗ. Ирех, Яланхи пекех. Сирӗн кунӗ юрӑ кӗвӗрен пуҫланать пуль. Ирсерен. Пӗрремӗш мӗнле инструмент алла тытатӑр? Пӗрремӗш инструмент ҫутӑ тытмалли щетка тата хырӑнмалли бритва. Ага. Каярах вара кашӑк пуль-ха. Кашӑкӗ, ага. Ага, Сергей Васильевич, 43 ҫул ӗнтӗ эсир Эревет ансамбле ертсе пыратӑр. Ҫул хыҫҫӑн ҫул иртсе пыраҫҫӗ. Эсир вара ватӑлма та пӗлместӗр. Пӗрмаях, пӗрмаях ачасен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшатӑр. Ҫапла каласан тӗрӗс пулать тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем аталанччӑр, вӗсем вӗренччӗр тесе кашни кунах эсир тӑрӑшатӑр вӗт-ха, кашни кун вӑй хуратӑр. Ҫаплах ӗнтӗ ман ҫавӑн пек тӗллев пур. Ачасенчен именно вот профессионалсене ӳстерес тесе шутланмастӑп эпӗ. Ачасенчен лайӑх ҫынсене ӳстерес теп. Вӗсем халӑх юрри, ташши, кӗввине ӑнланакан ҫынсем пулччӑр тесе. Кам ҫавӑн пек ӑнланать, унӑн чунӗ пуян. Халӑх юрри-кӗввине хисеплеме вӗренччӗр тесе чи малтанах тӑрӑшатӑр пуль-ха, ҫапла вӗт-ха? Ҫапла ӗнтӗ, ҫапла. Вӗсем вӗт-ха пирӗн пата ҫав шӑпӑрлансем пӗрремӗш класранах пыраҫҫӗ. Кам хӑш-пӗрисем иккӗмӗш класран. Ҫавӑн чухне вӗсем ҫак эп каланӑ япаласене питӗ тимлесе хӑйсен чунне кӗртсе хӑвараҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫулхи ачасем. Пӑхатпӑр та халӗ сирӗн ансамбле. Аслӑраххисем те пур, кӗҫӗнреххисем те пур. Ҫакӑн пек вот тӗрлӗ ҫулхи ачасене пӗрлештерме, пӗр ансамбль тытса пыма мӗнлерех вӑл? Мӗнле калас ӗнтӗ? Ну, унӑн, унӑн йывӑрлӑхӗ те пур, ҫӑмӑллӑхӗ те пур. Йывӑрлӑх ӗнтӗ кашни ачанне хӑйӗн психологине пӗлес пулать. Вӑл Пӗрремӗш класри тата вунпӗрмӗш класри ачасем эсӗр каланӑ пек уйрӑм вӗт-ха вӗсем. Кашни ачапа пӗр чӗлхе тупас пулать. Вот. Ҫӑмӑллӑхӗ ҫавӑн пек. Пирӗн пӗчӗккисем аслисенчен пример илсе пыраҫҫӗ. Аслисем мӗнле, ҫавӑн пек пӗчӗккисем. Но эп шутланӑ тӑрӑх пирӗн ансамбльте аслисем пӗчӗккисене чана та лайӑх пример пулса тӑраҫҫӗ пуль теп. Паянхи кунччен миҫе ӑру ҫитӗнтертӗр пуль? Шутласа кӑларма пулать-ши? Мана, миҫе ача ҫӳренине? Мана ун пирки кашнинчех ыйтаҫҫӗ. Миҫе ӑру кӑларса ятӑр-ха тесе. Анчах та ун пирки капла каламашкӑн йывӑртарах. Эп ӗнтӗ 21 ҫулта Эревет моя жизнь ятлӑ кӗнеке кӑларнӑччӗ. Ҫав кӗнекене кӗнеке пирки ӗҫленӗ чухне. Вара кашни ҫул пирӗн ансамбльте миҫе ача-ха ҫӳренӗ пирӗн ансамбль тесе пӑхкаларам та ой, кашни ҫула илсессӗн унта пинӗ-пинӗпе ача. Ну, анчах та вӗсенчен пурте ӗнтӗ вӗсем мӗн тӑваймаҫҫӗ, юлашкинчен ҫӳреме пултараймаҫҫӗ. Камӑн ҫавӑн пек ҫитӗнмест мӗне чӑтӑмлӑхӗ, камӑн вот ҫемьере или куҫса каясси, или мӗнпе ҫавӑн пек причинӑпа. Анчах та пин ытла ача точно пирӗн ансамбльте ҫавӑн пек юлашки вот тен ҫӳресе выпускаться тунӑ тетпӗр. Так. Сирӗн патра вӗренсе тухнӑ ачасем вара малла хӑйсен пурнӑҫне музыкӑпа, кӗвӗ-юрӑпа ҫыхӑнтаракансем нумай пуль? Ну, нумаях мар, но анчах та вӗсем пур. Пирӗн музыка училищинче, Федор Павлов музыка училищинче вӗренекенсем унта ачасем пур. Училище культуринче вӗренсе пӗтерсе кайран унтан вара культура институтне Хусана, Мускава, Ленинграда хӑй вӑхӑтӗнче Ленинграда тепӗрӗнте вот. Вот. Унсӑр пуҫне пирӗн университетра культура факультетӗнче вӗренсе тухнӑ ачасем те пур. Ну, вӗсем ӗҫлекеннисем те Саша Ивановӑн юрӑпа ташӑ ансамбльте вӑл курсы пулса ӗҫлерӗ. Вот, унтан Никеров, Никифоров Витя Севалта ӗҫлерӗ вӑл. Тата ыттисем те. Вот Хусанта вӗренсе тухса, ну, юлашки, юлашки ҫинче калап. Унта пӗр Настя Димитрова манӑн хамӑрӑн ученик ман пулать ӗнтӗ. Вӗренсе тухрӗ те, купӑсҫӑ пулса, халь пирӗн ансамбльте педагог пулса ӗҫлет. А тете юлашки вара сирӗн патӑрта музыка училищинче Викторова Виктория унта юрӑ енӗпе вӗренет. Аха, ачасем каларӑмӑр ӗнтӗ пӗрремӗш класранах килеҫҫӗ тесе. Ҫапла вӗт-ха ҫичӗ ҫулхи ачасем пуль-ха ӗнтӗ эсир йышӑнатӑр ҫичӗ ҫултан. Вара вӗсене чи малтанах мӗнле инструмент эсир паратӑр? Е вӗсем хӑйсем суйлаҫҫӗ, е кашни инструментпа калама вӗренеҫҫӗ? Мӗнрен килет ҫакӑ вӑл? Тӗрлӗ тӗслӗ пур ӗнтӗ. Ун пек чухне ачасем вӗт-ха ӑна та тытса пӑхас килет, кӑна та тытса пӑхас килет. Пӗр уйӑх вӗренес те балалайкӑпа. Халӗ эпӗ купӑсҫӑ пуласшӑн тес. Унпа вӗренмелле пуль тес. Вара ну эпир ӗнтӗ ҫав фирма та парсассӑн тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн вот калапӑр пӗр. Вот или купӑспа, или балалайкӑпа суйласа илмелле. Мӗншӗн тесессӗн пӗр уйӑхран тепӗр инструментсене куҫса кайсан ун пек чухне вара унӑн тепӗр уйӑхран тата урӑх инструментсене куҫса каяс килет. Вара ни унпа ни унпа, ни унпа вӗренейместӗн. да, ҫын пулма пултарать вара. Ҫитӗнӳсем те сирӗн питӗ нумай калама пуҫласан пирӗн эфир вӑхӑчӗ ҫитмест. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫитӗнӳсем пирки калаҫар-ха, Сергей Васильевич. Пӗлетӗп, эсир ҫитес вӑхӑтра Новосибирск хулине тухса каятӑр. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ку ҫул ҫӳрев пирки пире тӗплӗнрех пӗлтерсемӗр. Чи малтан кӑна калас кӑмӑл пур ӗнтӗ. Вот Новосибирскине кайиччен. Эпир апрель, апрель, май икӗ уйӑхӗ питӗ ҫам пек тухӑҫлӑ пулчӗ. Тухӑҫлӑ пулчӗ. Тухӑҫлӑ пулчӗ. Вара апрель пуҫламӑшӗнче эпир Ленинграда кӑрӑмӑр, Санкт-Петербурга кӑрамӑр. Унта пирӗн Всероссийский, Всероссийская ассоциация адрес детства ирттерекен фестиваль конкурсра эпир хамӑр пултарулӑха кӑтартса патӑмӑр. Анчах та ҫак очный этап пуличчен мӗн пур Российӑран 3000 ача ҫак фестиваль конкурса хӑйсен видеосене ярса панӑ. Ҫав мӗнсене ҫав видеосенчен вара унта жюри пилӗксӗр ачана вот суйласа илет. Вара ҫакӑнта вӗсен шутӗнче эпир ансамбль, пирӗн ансамбль тет та пӗрремӗш вырӑн йышӑнса ҫавӑнта уже очно тепӗр конкурса эпир карӑмӑр. Вара унта ну. Ленинград татах Ленинград. Юрий Ленинград темешкӗн. Санкт-Петербургра эпир вот хавра очнӑйӗнче татах та пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Вот. Ун хыҫҫӑн вара килтӗмӗр кӑна ултӑ кунтран кунта Шупашкарта тепӗр пысӑк конкурс пулчӗ. Ҫав конкурсӗ вӑл а кунта сертификат выртать-ха. Унта любительский творческий коллективсене вот тоже ҫавӑн пек малтан очно мӗн пур Российри коллективсем ярса панӑ хӑйсен видеосене. видеосене. Вара кайран вара ҫакӑнта пирӗн Шупашкарта Приволжский, Уральский округӑн вара вунта та коллективне суйласа илсе хӑшӗсем пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ, кунта вара очный конкурс пулчӗ те. Вара ҫакӑнта, ну, пирӗн те ҫавӑнта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса ҫавӑнта кайма лекрӗ. Вот вара Шупашкарта пилӗк коллектива 2 миллион парса вот чысларӗҫ хӑйсем валли костюмсем, инструментсем илме тата ытти тата ытти семшӗн ҫак укҫана пӗтерме тӳр килсе. Вара ну, ҫак 2 миллионне вара пирӗн эревете те парса чысларӗҫ. Саламлатпӑр. Тавтапуҫ. Мӗнле апла пулсассӑн ҫакӑ укҫана эсир усӑ курасшӑн? Ҫакӑн пек ыйту тӳрех. Ну, ӗнтӗ паянхи кун ҫак укҫана пайлама пуҫларӑмӑр та укҫи вӑл оказывается ҫам пек малтан 2 миллион. Каран 2 миллионран вӑл курӑнмасть та, курӑнмасть та. Ҫак инструментсем, костюмсем сӗрӗтме вара пӗр-икӗ поездкӑна кайнӑ чухне ачасемпе ҫак, ҫак укҫасенчен усӑ курас терӗмӗр эпир. Аха, вот шӑпах та пӗр ҫул ҫӳревӗ вӑл Новосибирска кайса килесси. Тӗрӗс вӗт-ха. Ҫитес вӑхӑтра эсир унта тухса каятӑр, поезд ҫине ларатӑр та ҫитетӗр. Унта та конкурс пулать вӗт-ха. Да. Унта эпир уже иккӗмӗш хут каятпӑр. Вот Геннадий Заволокин хӑйӗн пурӑннӑ пулсассӑн 70 ҫулхи юбилей ирттернӗ чухне пилӗк ҫул каялла эпир вӗсем патне канатчӗ. Ну, ун хыҫҫӑн вӗсем пире кашни ҫул хӑйсем патне чӗнеҫҫӗ. Вот хальхинче вара вара 75 ҫул тултарать Геннадий Заволокин. Вот вара эпир уже пирӗн ҫак ачасем унта паян пырас текен ачасем илсе, илсе каяс тенӗ ачасенчен иккӗн кӑна кайса курнӑ. Ыттисем пурте кайса курман. Ҫавӑнпа ачасене кайса кӑтарас тесе эпӗ те ҫавӑнта кастӑрӑм. Вот вара нумай пулмасть пирӗн хыпарта газет хаҫатра пирӗн ҫак конкурс пирки статья тухнӑ. Эреветлӗ теветлӗ тесе ҫакнашкал ятпа ҫырса кӑларнӑ сирӗн пирки. Да, ҫавӑн пекех. Питӗ кӑмӑллӑ, чӑнах та, Сергей Васильевич. Кунта пирӗн тата комментарисем килнӗ, ҫавӑнпа та вӗсемпе паллаштарса илер-ха эпир. Ҫапла Лада Маркизова ҫырса пӗлтернӗ ырӑ ир пурне те эпӗ те юр итлеме питӗ юрататӑп, анчах та хам, хам юрламастӑп. Инструментпа каланӑ кӗвӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ, чуна пырса тивеҫҫӗ, нумай халӑхӑнне кӑмӑллатӑп. Уйӑрса калама та ҫук, тет. Светлана Иванова ҫырнӑ. Ырӑ кун пултӑр пурне те, ырӑ вӑхӑт пултӑр Ваня тата Ирина. Мана ытларах ӗлӗкхи халӑх юррисем кӑмӑла каяҫҫӗ. Хальхисем те килӗшеҫҫӗ. Музыка инструменчӗпе калама пӗлместӗп. Пирӗн атте ӑста купӑсҫӑ. Халӗ те алла купӑс тытса пире ташлаттарать те юрлаттарать. Эпир ачаранах юрласа ташласа ҫитӗннӗ. Чун юрлать пулсан ма юрлас мар? Анне те сенкер экрана умӗнче илемлӗ чуна каякан юрӑ пулсан тӳрех юрлама пуҫлать. Атте купӑс ҫӗклесе тухать, кӗвене аса илес тесе вӑт ҫав пек пурӑнатпӑр эпир тенӗ. Унсӑр пуҫне сӑн ӳкерчӗкне ярса панӑ ашшӗпе амӑшӗ питӗ хитре лараҫҫӗ. Ашшӗ купӑс тытнӑ. Маттурсем. Ҫапла, питӗ савӑнатпӑр сирӗншӗн. Венера Усановна ҫырса пӗлтернӗ хӑйӗн шухӑшне ырӑ ир пултӑр туссем. Юрӑ чун уҫҫи, пурнӑҫ илемӗ, илемлӗ те ҫепӗҫ кӗвӗ вара чун-чӗрене лӑпкӑлӑх парнелет. Тавах аттепе аннене купӑс ҫемйипе илемлӗ юрӑсем юрласа парса ачалӑха, хӗр пурнӑҫне илем парнеленӗшӗн. Ҫакӑн пек шухӑша ҫырса пӗлтернӗ. Эсир те, Сергей Васильевич, халӑх юррине. юратнӑран ӗнтӗ халӑх инструменчӗсене килӗштернӗренех ҫакнашкал ансамбль йӗркелесе ярас терӗр пулӗ, ҫапла вӗт? Чи малтан ман, конечно, вырӑс инструменчӗсемпе оркестр тӑвас шухӑш кӑмӑл кӗнӗччӗ. Анчах та каран шутларӑм та, эпӗ чӑваш ачи. Хуть ӑҫта каяс пулсассӑн, манран чи малтан ыйтаҫҫӗ, чӑваш кӗвӗсем сирӗн мӗнле-ха тесе. Вара эп чӑнах та ҫак хамӑр ушкӑнра чӑвашсен инструменчӗсен янрама янраччӑр тесе шутларӑм. Анчах та хӑй вӑхӑтӗнче ҫак инструментсене тӑвакансем ҫук пулса. Вара чи малтан Василий Емельянович Руссков вӑл Етӗрне районӗнче пурӑнатчӗ. Пире чӑваш халӑх инструменчӗсем туса пачӗ. Ну, унта шаккамаллисем в основном. А кунта пӑхап та вӗсем хушшинче чӑваш шӑпӑрӗ пур. Эп ӗнтӗ шӑпӑр хам та калама пӗлместӗп-ха. Вот ҫав калама вӗренме лекрӗ. Ун чухне Ереванов тата Адюков Виталий, Николай, Николай Лазарович, Лазарович ҫак мӗнсем мастерсем урла ҫавӑн пек пӑхсам туса кӑшт вӗрентӗм. Вара чӑнах та вара чи малтан пирӗн ансамбльте балалайкӑсем, купӑссем, Вот ҫав инструментсем вара чи малтан янранисем паянхи кун та янраҫҫӗ. Анчах та чӑваш шӑпӑрӗ, чӑваш какӑрӗ, чӑваш параппанӗ, чӑваш шӑхличӗ тата ытти, ытти, ытти. Хӑй вӑхӑтӗнче манран та аста сирӗн кӗслесем тесе. Ун пирки шухӑш пурччӗ, анчах та кайрах вӗсенчен пирӗн чӑваш ҫак инструментсем ҫук, ҫук пирки каран шутланӑ тӑрӑх пирӗн ансамбль ушкӑнне вӑл ытлашши хӑйӗн сассипе кӗмест вӑл, кӗреймест тесе. Вот паянхи кун муж тӑрӑшсан тупма та пулӗ инструменчӗсене. Анчах та эпир ҫакӑн пек хамӑрӑн состава хӑварас терӗмӗр. Паянхи кун вара музыка инструменчӗсем ӑсталама кам ӑсталаса парать, кам ӑсталама пулӑшать? Шел пулин те Михайлов Вурнартан мастер ҫутӗнче уйрӑлчӗ. Вӑл пире туса паратчӗ чӑваш шӑпӑрсене. Вӑл хӑй музыкантчӗ. Вот. Ҫавӑнпа та вот Руссков хӑй ытлашши музыкант мар та. Вот инструменчӗсене, инструменчӗсене кӑш майлама лекетчӗ. Анчах та ҫак Михайлов вӑл профессиональный инструментсем туса парать пире. Шӑпӑр, унта шӑхличӗ, вырӑс тесен жалейка. Вот. Но параппанӗсене эпир, конечно, Василий Емельянович туса пани пек паянхи усӑ куратпӑр. Анчах та вӑл кӗсле тӑватчӗ вӑл, параппана тӑватчӗ вӑл. Вот ҫакӑн хыҫҫӑн тӗрӗссипе каласан, пирӗншӗн чӑнах та ыйту вӑл. Мӗнле мастер? Паянхи кун, конечно, Фомираков тӑвать, анчах та чӑваш шӑпӑрӗсене мӗнсене вӑл пока ҫавӑн пек тумасть-ха, хатӗрлемест-ха. Ну, мӗнех, чӑнах та шутламалли нумай калаҫҫӗ. Паянхи кун музыка инструменчӗсем ҫинче калакансем те сахалрах тесе, анчах та манӑн апла калас килмест. Мӗншӗн Эреветри ачасем мӗнле кӑна музыка инструменчӗпе калама пӗлмеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тавтапуҫ Сергей Васильевича. Вӑл вӗрентсе пырать, вӑл хӑнӑхтарать. Сергей Васильевич, тавах ҫакӑн пек ӑру хыҫҫӑн ӑру ҫитӗнтернӗшӗн, вӗренсе пынӑшӑн, халӑх музыка инструменчӗпе калама вӗрентнӗшӗн. Сывлӑх пултӑр сирӗн. Нумай-нумай ҫул тата ертсе пымалла пултӑр Эревет ансамбле. Хӑвӑр мана кунта чӗннӗшӗн хӑвӑра тавтапуҫ. Кӑҫал вӗт-ха сирӗн вӗренсе те тухрӗҫ. Икӗ выпускник пулчӗ пулмалла ҫапла-и? Кӑҫал иккӗн. Вот 21-мӗш ҫулта вунӑ ачана кӑларса ятӑмӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене кӑларса янӑ хыҫҫӑн ман кӑшт эревет вара. кӑшт шӗвелсе илчӗ теме пултаратпӑр. Тӳрех вуннӑн вӗт-ха вӑл. Вуннӑн-ха. Унта ултӑ купӑсҫӑсем, икӗ балалайка прима тепӗр балалайкӑпа вылякансем, икӗ контрабас пусӑккипе вылякансем. Вӑл ҫавӑн пек состав. Вот. Ун хыҫҫӑн, конечно, юлнисене вот, юлнисемпе ӗҫлеме нумай тӳр килчӗ кӑҫал. Вот. Анчах та эпир ҫак ачасемпе вот конкурссенче унсӑр пуҫне кӑҫал питӗ нумай концертсем пулчӗҫ. Вӗсем культура институтӗнче вот каран пирӗн ҫав Паскарни тетпӗр. Ҫав енӗпе икӗ пысӑк концерт филармонийӗ. Трактор тӑвакан керменре Сувар ансамбльпе вӗсен концертӗнче пӗрле ҫавӑн пек тӗл пулса сценӑсене тухма лекрӗ. Тата ытти ытти те. Вара ҫак ачасемпе любой концерта тухса хамӑр мӗнле пулнӑ, вӑйлӑ тетпӗр ӗнтӗ чӑвашла. Ҫавӑн пекех хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартма тӳр май пулчӗ. Эсир Чӑваш Енре ҫеҫ мар, эсир ытти хуласенче те, ытти ҫӗршывсенче те мухтава кӑларатӑр пирӗн республикӑна. Ҫавӑншӑн тав тӑватпӑр, малашне те ӑнӑҫусем сунатпӑр. Тавтапуҫ вӑхӑт тупса паянхи кӑларӑма килнӗшӗн Сергей Васильевич халӗ сирӗн ӗнтӗ Новосибирска каймалла. Унта та эпир шансах тӑратпӑр, эсир ҫӗнтерӳпе таврӑнасса унтан. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, чӑнах та шутлӑ вӑхӑт питӗ хӑвӑрт шӑвать. Кӑларӑм та майӗпен вӗҫленсе пырать. Ҫавна май эпир тав тӑватпӑр паянхи кӑларӑма йӗркелеме пулӑшнӑшӑн Ваня Иванова. Ирина Лопасовна. Ҫавӑн пекех тав тӑватпӑр Александр Вожаков инженера, Борис Андреев оператора, Светлана Морозова стилиста, Ирина Ильина режиссера. Тавах сире, хисеплӗ ӗҫтешӗмӗрсем. Ҫавӑн пекех эреветлӗ те теветлӗ ансамбль ҫулран ҫул татах та чечекленсе, татах та вӑйланса пыма пултартӑр. Ӑру хыҫҫӑн ӑру малашне те музыкӑна юратса ҫитӗнтер. Ҫапла ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗллевсем ларччӑр вӗсем, вара ҫавсене пурнӑҫласа пыма вӑй-халӗ ҫитсе пытӑр. Ытарлӑ ытларикун вара сире ырӑ хыпарпа савӑнтартӑр, мӗн кӗтни килтӗр, ӗмӗтленни ҫиттӗр, шухӑшлани пурнӑҫлантӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Тӗл пуличчен чипер.